Kan bâdâ sèttong ulama andi' santrè. Alim santrèna ghi. Dâri kèya ènting la nasè, ètalkèn kalèma la ilaha illallah, ta' bisa ngoca'. Ta' bisa buyusan. Padahal alim. Kadhi napa akhèrra? Dhâddhi kèyaè arowa anu sa. Munajat ka Allah Ta'ala 40 hari. Terro onèng kabâdâ'ânna santrè, polana ètalkèn kalèma la ilaha illallah, ta' nyaot. Akhèrra pas aparèng onèng. Sè matè kan. Ghulâ tello' macem nèka sè bisa ta' nyaot ètalkèn. Nomer sèttong arasana noro'. Nomer dua, orèng ta' andi' sèpat nèser ka orèng, bâsâ, bâjiji ka orèng. Nomer tello', ghulâ andi' panyakèt. Mon ta' ngènom minuman keras, ta' bârâs panyakèt aja. Ngènom minuman bhârâng haram sè èdhâ'âr. Dan ini talkèn ta' bisa nyaot. Dhâddhi, odi' neng alam dhunnya nèka jhâ' sampè' anu, jhâ' sampè' ajâgâ salana orèng. Usaha, usaha sajjheng lanjheng. Enga' Ghustè Nabbhi nèka latè, molaè dimmakkè latè. Mon ta' latè ta' kèra bisa tèno orèng. Dhâddhi nyabâ sè kalowar ka dâlem nèka jhâ' wang-buwâng. Ghuna'aghi ka sè manfaat. Lha, cara nyabâ sè kalowar ka dâlem èghuna'aghi ka parkara sè manfaat, sampèyan kodhu ongghuwân ibâdâ. Masa' pas sanèka malolo sanèka. Jhâ' orèng nèka tamba arè, tamba arè ta' kèra tamba abit, tamba ceppet matè. Sèra bhâi. Tamba semma', semma'. Bhârâng-bhârâng sabhârâng nèka lèbât dilatih, ya. Latih. Malè ta' kasta samponna dâpa' ka alam akhèrat. Èngghi mon ta' latè, ghânèka pas dhâddhi. Bhârâng sala nèng bhendher, bhendher nèng sala. Mon ta' lèbât latihan. Dhâddhi sè lalu latè kèr-mèkkèr, sè èkalako rè apa bhendher apa enjâ'. Dhâbuna ulama, èpakon jhâ' pakalowar, jhâ' kalowar dâri pangabdiyân. Enga' ka Allah Ta'ala wa Rasulih sajjheng lanjheng. Sè èkalako rè kan kalowar dâri pangabdiyân. Kan sanèka. Terros nèka latè. Sè nya-bânnya' orèng maca kètab kan bânnya' sè onèng. Ma' ta' bisa alako èssèna kètab anapa? Ghârâ-ghârâ ta' tobât. Ta' bisa tèn mon ta' tobât. Mangkèn la awalla kètab saalam dhunnya, mon ta' tobât ta' bisa. Sedheng tobât nèka kodhu bâdâ ghuru, tadâ' ghuru ta' dhâddhi tobât. Nèka rawan nèka. Kan sokor ka bâdâ nèka. Rawan, boca'an sapa jhâ' ko' la tao iku. Ajâwâb sanèka. Ghârâ-ghârâ ta' tobât nèka ta' bisa alako èssèna kètab, ta' bisa alako sè èkaonèngè ta' bisa. Contona jâgâ malem, sadhâjâ orèng sè onèng maca kètab bhâghus jâgâ malem, anapa ma' alèker di malem, kan sanèka. Onèng, karo onèng ta' onèng, ma' alèker di malem. Bhâghus, kan? Tapè ta' bisa alaksana'aghi. Ghârâ-ghârâ ta' tobât ghi. Dhâddhi usaha tamba arè, tamba arè sè tamba bhendher. Usaha tamba arè sè tamba senneng alako parkara sè bhâghus. Sanèka cara odi' nèka. Jhâ' sampè' kalowar dâri ghânèka. Wa ammal batnu, wallahu a'lam, Rabbi faj'alhu jamana wa ya